Кезэрень шка. Кезэрень эрзянь Сабанцелесь аштесь Битя пандо вакссо. Колмо иеть арасель пиземе, модась коськсь, кши эзь чачтне, ломатне вачомсть. Кодамо моро да мени мора. Кизычне моро да мени мора. Сестэ сыре Сабан атя лия атятне марто сайсь медь, печсь бука ды вейсэ сынь сыргасть озномо васоло лисьма лангс. Маринзе пазось атятнень. Озномсто менельстэ тусь пиземе. Чарькодизе Сабан пазонть арсеманзо ды ветинзе весе Сабанцелень ломантнень тей, од эрямо таркас. Неень шкас Сабанцелесь ашти атя лисьма лангсо. Комсеце пингень кодгеменце иетнестэ те таркасонть эрясть колмошка тёжат ломанть. Эрямось лакась, ульцянь келес, чинек-венек марявсть эрзянь моротне. Кодамо неень шкань эрзянь моронть ёжозо? Истямо кевкстема марто минь сынек Сабанцеле велев. Сабанцелесь явови кавтов. Вить кедьёно ашти Сабанцеле, керч кедьёно ашти Пумбра. Кавто велень эрицятне эрить ве таркасо ялгакс, ансяк кода весе эрзятне вечкить згилямо вейкест-вейкест лангс. Секс мекс Сабанцелень эрицятне кортыть э марто, кортавксост истямо: косо, тосо. Пумбрань эрицятне сынь кортыть о марто, косо, тосо. Ней минь мольтяно велетнень юткова и кевксынек велень эрицятнень, мейсь истя лиссь. Вал, вал, пиземне, вал, цуревели, теян муртонить казне, максан муртонить казне, мазы принять мазы вайгель толгине, а в компас прякине, тони танцек сурезы, вал, вал, пиземне, вал, вал, пиземне, вал, вал, пиземне, вал, вал, пиземне. Ванды цёрат, тынь Сабанцелень ды Пумбрань эрицятне. Мейсь Пумбрань кортыть о, косо, тосо, а Сабанцелень эрицятне кортыть э, тосо, косо, мейсь истя лиссь? Ну, Кияк соды? Ну, Паша, вант, монь авам Сабанцелень, тетям Пумбрань. Мон кортан истя, истя, и мон эстень максынь истямо кевкстема, мейсь истя. Сабанцелень эрицятне те модантень састь Дубенка ёндо, Тыргак веле А тосо ёндо. кортыть э. Тосо кортыть эс. А Пумбрань эрицятне, косто монь тетям, сынь састь Игнатбуе ёндо, Чукалы веле ёндо. Косо кортыть о. Да, косо кортыть о. Ютась ламо шка, те весе човорявсь, и теевсь теке вейке веле, ломантне кортыть тесэ э, тосо о. Вейке велесэ згилить, вейкес вейкес лангсо раксить. И тынь, Пумбрань эрицятне, Сабанцялень эрицятнень или Сабанцялень эрицятне, Пумбрань эрицятне Не, минь истя... нарьгатанок друг друга. Окай, лекают. А Ну, месть... нарьгатадо кода? Кроятадо или... Тесэ, Не, именно тесэ как бы- нарьгамось весе моли паро ёндо, вот он кортат Пумбракс, Да-да-да. косо, тосо, а Пумбрат кортыть, Не, а мезе слушай, тон Сабанцелес кортат, Интересно, вот косе, сейчас те тосе. вопросы задали, он тоже например. Это А удивление. И, то есть, не могу ответить о. Сабанцялень куншкасо минь муинек седикелень кудо. Ней минь соватано потс и варштасынек. Мейсэ сон явови неень шкань кудотнеде. Кудос совамсто сеске маряви чувтонь кудонь ёжось. И неяви, што сон пек апак тока неень эрямосонть. Вана кода те эземесь, конась икелень шкатнестэ эрявсь секс, мекс семиятне ульнесть покшт и ульнесть ламо эйкакштнеде, и весе аштесть озадо те эзементь лангсо столь экшсэ. Ней весе полавтовсь, семиятне кармасть вишенькат, а сыретне эрить башка, одтнэ эрить башка. И те эзементь смустезэ ёмась. Ки сонзэ ёртызе ульцяв, ки кадызе кудыкелев, ки ортызе гобрик лангс. И пряс сы истямо арсема, а карми ли истя эрзянь моронть марто, валонть марто ды келенть марто? Истямо кевкстема, сон паряк сехте важной минек эрямосо, ну и минек, да, минь пек ламо моратано, арсетяно минек тиринь келенть ланга, чтобы минек эйкакштне содавольть. И вот арсян кевкстемс тонь, тонь эйкакштне, нуцькатне эрзянь Весе келенть эрзякс содыть? кортыть. Весе кортыть, чарькодить, вечкить келенть? Нуцькандак, нуцькатнеяк, овсе косояк рузокс валдак киндяк а марят. Кода вадря. Нуцькан, А морыть? А моротне морыть? А морамс а морыть. Морыть, но слухост арасть. Аволь монь ладсо. Мон арсян кевкстемс тонь, зярдо тон моротне марто сюлмавить, зяро тонеть иеть ульнесь, кода тон уставить морамонь эрямонть? Минь первый мон шачинек Сабанцелес, и вете иень эзь топодекшнек, саимизь Полянав тетям тосто кудорамась. Монь тетям ульнесь баянист, ну, гармошкасо седиль, авам морыця ульнесь пек тетям, и монана сынст эйстэ же. Истя дружна эринек. Монь 5 лет ульнесть, пекем левшсэ сюлмазь костюмом. И карьце. Мон вете иесэ карьце яксинь. А косо икеле шкасто тиринь тиринь кельсэ морыде моротне? Свадьбасо. Свадьбасо. Те уж свадьбасо. А зярдо важодиде паксясо? Паксясо мотужамстояк морат. Кавонеть понгат рядом ки мартояк и А уж така ульнесь, мотужамсто и морамс. Морамонь уж сталмозо капляяк арась. Ё вай вайо, вая-ень, охо, вай, вайох, вая-ень. Велень сядонь паз, корьмакай, велень сядонь паз, матушка, ашо риза тон оршитя, сиянь крёске мазый тейтертне аволь ансяк Сабанцелень эрицят, сынь фольклорной ансамблянь Комулька морыцят. Тейтерть, зяро иесэ кармиде морамо? Школасо тонавтымизь икелев. Какие тонавтыця ульнесть? Школасо тонавтыця минек ульнесь паро учительница Данилова Нина Ивановна. Князева Марья Ивановна. Князева Марья Ивановна, да. Ну, Эйкакштне ульнесть школасо ламо тонавтыцятне. Да. Да. И хорт ульнесь, и ансамблят, и цёрынькань, и тейтерькань ансамблят ульнесь. Учительницатне пек роботасть. Вот правильно. Чечемечис, кисэнек чечемечис. Мельганок следить. Правильно или неправильно, Муратана, да. А улить кода так эрзянь кельсэ кроямо валт? Ансяк эрзякс. По литературному арасть. Арасть? Бесполезно. Кодат, кодат, кодат? Камера Не, а все равно весе эрятадо вейсэ. Конечно, вейсэ. Ялгакс. И симдянок вейсэ. Симдянок вейсэ. А икелев тури, И туриде вейсэ. Кулачный бой остановкась вице. Сабанцелев на Пумбра цирк тятятне мере. Дядь Вета ведь Сабанцелев побеждал, честно. Побеждал и А почему бы Не идя с гиля тогда, не идя с гиля тогда. Я ушел Ну, кода минь пурнавданок маран морыть, тесэ стольть ливтянек, как праздник кода сыть. Прям тесэ ушосо. Прямо ушос минь вестяк зярдояк кудосо аштетянок кизна. Стольть путанок, нуцькан веси, и орчавтсынь веси юбкасо, ковтасо национальный, урьвандяк, кадык рузава, и весе. То есть моратанок. праздник систему Да. алкуксонь. Тень уж, ах ты ялгат, ваны ялгат, рамадояк серой бука, те первую очередь уж морасынек. Мору. Ах ты ялгат, ваны ялгат, кулацономизь моне рамадояк серой бука. Ветинк Московов, рамадояк серой бука, Ветинк Московов, кулось ёмась азорозо, пижень мазыне садс. Кулось ёмась азорозо, пижень мазыне садс, садсось касы ламбаре чувто, видьстэ сэрейстэ. Раньше кода якильть каникулат максыльть Ленинградов ардылинек, ну, в общем, городтнэва ардылинек. И вот монь одноклассники ленинградсо стясть очередьс, а тосо, в общем, истямо вывеска и сёрмадезь пепси-кола только для иностранцев. Сон мере, вай, кода хочу гостинець кудов ускомс, омбоцесь мере. Толя Игнатьев, а, значит, омбоце ялгась мере, а мейсэ проблемась, сон мере, а кода минь же, а иностранец, сон мере, кода и да, мольсь мере. Миненек кавто бутылкат пепси-кола, сон мере, без проблем. И максь, то есть эрзянь кельс, тосо уже помог. Иностранный кель. Да, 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 кияк Минек тоже Ленинград Да, да, да. эрзякс кортатанок подходят боказонок. Тынк кодамо келенк финский? Аволь эрзянь. Финский, Ну, да, да, на финно-угрия, те финно-угрия, да, родственные. тынь Финляндия, Да, родственной кельть весе, да. Вот и сыньгак меле, короче, весе очередьс стясть и пепси-кола, кудов весе усксть. Мезекс тыненк те эрзянь морось. Весе эрзянь кельсэ минек мезекс. Сон самай, минь даже вот кода меремс, вот, например, эрятанок тесэ, да, городсто сакшныть. Сынь даже Скучно кевкстнить. ведь, Скучно скучно ведь. ведь. Кевкстнить, дайте-ка эрзякс морадояк. Минь моратанок эрзякс. Сыненст рузонь морот тоже кунсолыть. Но Эрзянсесь охота марямс. Да, да, да. Рузонь морось эрьва косо. Да, А да, эрзянь эрзянсесь аволь. Первой Правильно, дякевштить эрзянь моро, всё. первой дякевштить эрзянь моро, дайте мородо эрзянь. Скучно ведь, сынь ведь весе городсто сыненст интересно. Козонь коморька шачокшнось, козонь коморькась касокшнось, и вай, ох, вай, ох, вая, Симицятнень симцинек, а морыцятнень моравтсынек, а киштицятнень киштевтсынек, Ай, вай, ох, вай, ох, вай, Кода тон арсят, вот минь эрятано ошсо, и тосо аволь пек ламо ломанть кортыть тиринь кельсэ. Вот мекс истямо, кода тон арсят, вот мекс истямо ситуация? Лия истя зазнались, наверное, мейсяк, а монь, и моньцяк минь а вистянек. Келенек уш пек вечксынек, эрзянь. Эрзя ломанде трудильщик, косяк арасяк. Мони нуцькандак, зярдыяк. Минь уш пек. А неть, кона уш, наверное, прятнеде пря мерить. Порядок, да. Пек превейть кармась, да? Пек да. Нет, а мон минек весе кортыть эрзякс. Правнуком, правнучкам и весе кортыть эрзякс. А, истямо шкась ней, истямо шка сась, что пингень ломантне сынь келенть стувтсызь, а кортыть эрзянь кельсэ, кода тынь ды эйкакшонк теизь истя, что нуцьканк сынст эйкакшост кортыть, чарькодить келенть, кода те тевесь А, наверное, интересы истямо пехоте А даже. кода сынь привили те Да вот интересы? ютксонок аштить. Даже кевкстнить. Дайте мне А те кода словарь. валць? Да, А те кода давайте. валць, ёвтынка? Да, вот Не словарь принуждает кевкстить. сынь Мон вана истямо содан ломань, ковата кирди тетрадка, и сёрмады рузонь вал, и перевод эрзянь вал. Овсе истямо содан. Сонзэ весе цела тетрадказо пештезь. Ну, паряк кой-кить сакшныть ошсто, да, и а чарькодить мезе кортамс. Ней сынь весе Сынь тонач. Уже Весе интересно. роднянок весе чарькодить. Рузонь ломанть весе эрзякс чарькодить. Весе чарькодить всё. Прямо вечкевить А, пельтядо эрзякс кортамо? Да, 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 да. Мезяк минь паряк салавка Мезяк сала, ней уже салавка кортатано. Рузокс чарькодить, эрзякс Да, всё, всё. Сынь весе уже сёрмадызь мердянок яла вот. Минекинек велеванк, и истямо, ну, эйкакшт чийнесть, и эйкакштне кортасть рузонь кельсэ. А, вместе. Ну, городсо састь, ошосто ведь састь, рузсо кортыть тосо. Сынь могут чарькодемс весе Да. эрзякс. А ведь кортамс все равно сынь А не могут. кортамс не могут, да. Конечно. Сынь, потому что... Стака тенст, конечно, те. Может, тень тетязо эрзя, Да, тень да, авазо авась, руз, да, да. или наоборот. Или наоборот. Ну, Рузонь школа, кода вяки видимо, чисто арась. Арась, Арась. арась, арась, Арась. вопша везде. Минек велесэ чачома чись улить кезэрень эрицят истят эрзянь. Мон мерян ведь уле мон содан истямо семия Сидорова. Сон кудов сы, мери тетяй и мери авай. И нярдак сон а везде. И тейтерезэк истя же. Скал потявты, истя же эрзякс корты. Те вот вот честная правда, вот те чистая правда. Тетяй мери, да. Аламо час марят тетяй авай. Да. Те, значит, тетясь вложил, воспитал. Истя? Эсензэ эйкакшонзо Да, да, икелень шкане уш миньцяк истя, потому что касынек. Тетянок аванок истя. Минь тетянок аванок пока озыть ярсамо, минь эзинек ойсе. Тетям кше керясь, путызе, всё. Минь ярстанок. Ракамс нельзя ульнесь. Не весь его, не те воспитание ульнесь. Я аволь берянь воспитание ульнесь. Минь спасибо ёвтатано тенст. Тетям пеншсэ стукать Да, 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 можно да. сывель кундамс. Всё, да, да, да. Те весе ульнесь. Вот неень шкане улить, мон мерян ёвтыя те семиясь, неень шкане улить. Пек аламо. Те Неень шкане уж пек аламо. Аламо, но истя. спасибо истя, что... Ну, наверное, сек, что весе роботыть, весе васолга туезь, ки арды, ки ужинцяк а пурнаветь. Велетне эрить, а, од ломантне тесэ кадовить, или тукшныть тесэ, или одыть ансяк вот вана, сыре цёратне. Павел, каждый велесэ весе уже тукшность уже. Мейс тукшныть. Мейс? Важодема арась, мекс. Не, ну подожди, ну социальное положение. Будем говорить это уже по-русски. Социальное положение. Мезе, арась это ярмарки арась. Тут уж Ну, ну мейс арась, важодемась арась. Модарькасо еще, деревнясо кияк эзь сюпалгадт. Если а кармат Ну. машто, маштат это солому, Ради бога, выживешь. Весь зяро образовательный ломать, весь Во. слушай, кияка работы, И умный кия ломать, весь если весь московский просто слесарь, просто шофер, просто груш, Тело чтобы сакшныть? заработать. Тело сакшныть? Сакшныть? Ну вот, Сакшныть. может, сын вам на лето. Самогон до семени. Сын, Колму самогон куда? до семени. Так, колму, Отдохнуть. чаво, Ну, ну, сын- напротив, раз, два, три. Колму куда чаво, шабрасы колму куда чаво. Ну, сынь Лия Масторс келенть эйстут, Лия Масторса. Эрзякс кортыть. Те сынь кортыть эрзякс. А эйкакшост? А эйкакшост? Эйкакшост, койкинь понимаю, Чарькодить, ну, ну а то кортам А нуцькаст уш а чарькодитяк. Чёрт, кода теемс истя, чтобы веле А, ломать не старший брат вообще сакшновальть, не тянет, да эйкакшонок нуцьканок кортавольть. Келенть Эрзякс. иля стувт. Вот Лия, Лия Эрзянь ведь келенть. кортыть, татартнэ, Мой армятнэ, эйкакшон рустнэ всю жизнь кортыть. хотят. Всю жизнь хотят. А Кортамс? эрзятне стувтыть И город кортамс смесь это- бути. Мекс а кортыть? А А лиятне они а кортаму стувтыть. Может, кияк. 40 лет северца. Кибути везде, Он, знаешь, мне это всё кажется, равно- Стултовсь. улит, Ну, А сон кода и стултов, теемс а иляст весть? желание, сон, А, где, наверное, говорит, куда родился, там, говорит, организовать пригодился. встреча, например, Не. сам тоже эрзят ламу, куда мы Ломать. диаспора, встреча, Сакшишка вместе, тоже всё не равно, знаю, кибути тут должен никуда не работать там денешься, стень. пора. А есть всякие косты. А. Если мон эрзя ки сюда ялгам, ну везде надо, улить ялгам куататне, содан, везде. Чтобы эрзянь кельсь, нярдака ольёма, чтобы весе содавлиде. Мезе те авай, мезе те тетяй, мезе те пеншесь, мезе те вакансь. Искал все, что скоро. Вещи, чтобы содавлиде. Скал да. скоро Мезе истямо стулциня. тиринь кель. Да, Да, те да, мезе да. истямо тиринь кельсь, да, чтобы весе содавлиде, да. Вот. Сюкпря тыненк тень кис, что моротнесэ тынь не эрзянь келенть, тиринь келенть, кирдтядо Пек парсте. кирдтядо пек парсте, истя? Мон арсян, Поступить зярдо истят велетне улить, кода тынк тесэ то минек ситуациясь. Минь велинек Судя по всей радовакшнотанок, армии, минек, да. Раськень Учатанок кизэ, ютксо. нярда велесь Минек пешкеде, велинек эри. жабады пешкеде, эйкакшто пешкеде. Пек те миненек прямо вот седеть. Арсетядо те карми, Мельс истямо, истямо эрямось карми, сы? Сы, конечно, сы. Морось, келесь ды культурась, те аволь эзем, те лия, те оймень ёнкс. А эряви сынст кадномс, ёртнемс ташто эземтнень ладсо музейс. Бути минь лоткатано нежелеме минек покштятнень бабатнень пингеде пингес кадозь койтнень лангс, стувтсынек сынст морост, сестэ эрзятне эрясть исяк ды эрить течи. Кие а содасы эсензэ историянзо, сень арась эрямозо ванды. Скурьмакай, ашери затон, урычитя, сияние крё, оскетоне саика. Ашери засоте, велетями, сияние крё, оскесе пирями. Поручачим сидя, каверне сиди, каверне сида, виркожосо, каверне сида, виркожосо, а шокили, сило, паркили.